Ishiramwe Rukristo UCCD mu mfunyafunyo y'ururimi rw'icongereza ryaratunganije umwiherero w'abungere b'ishengero ry'Urutare mu Burundi hari ku magenekezo ya 11, 12 na 13 Nyakanga umwaka 2025. Uwo mwiherero wabereye mu gisagara ca Ngozi mu ntara ya Butanyerera. Abungere bitavye uwo mwiherero barashima ko bahungukiye ibitari bike. Tuba tumaze igihe turiko turakora ibikorwa byinshi tutaronka akanya ko kuruhuka, ariko guhurira hamwe n'abandi bungere tugashingiranira intahe conyene ni ikintu kiruhura umutima w'umuntu akamenya uko abandi ko Imana ikirakora mu mihinga itandukanye. Ica kabiri, izi nyigisho twigiye hano ni inyigisho zituma umuntu anaguka afata ingingo. Natwe nk'abungere tukihererana iyo hari vyakugoye ukavugana na mugenzi wawe uti ndisengera n'ukuri hano hantu ndabona yuko byari byangoye. Ukuyemo ibintu bikuru bitatu. Icambere ni ugukorera mu bumwe. Ikindi kintu camfashije ni ugufata ingingo y'ibizokurongora mu buzima bwawe, ivyo ushaka ko abantu bazokuvugako canke ivyo utagomba ko bazokuvugako. Ica gatatu ni ikintu citwa kugira imbabazi. Ko nsanze ikintu citwa kugira imbabazi naho batubanza kuzigusaba kirakaze gose. Nabonye nk'umwe mu bungere yitavye ino retraite yuko nkwiye guharanira cane ibintu vyiza abantu bashobora kuzombonamwo, nkongera nkirinda cane ibintu byotuma abantu bazombona nabi. Ikindi kintu naco catumye nshira umutima kuba umuntu yobuwe ikimazi akora ikintu ciza, aho nabonyemo yuko umuntu akoze ikintu ciza naho nyene nticibagiranwa. Wowe naho woba utakihari, iyo neza canke ico kintu ciza uba warakoze mu buzima, wewe n'abawe bagukomoka ko barakibenefisiako kubera ko baratwetse kwineza itabora. Igihe mwishengero hoba hari gusambanyi, hoba harakaboregwe, biragoye yuko abantu abataramenya Kristo bahurumbira ishengero urongoye ngo baze kuhakirizwa ngo barongera agakiza. Rero nungutse ikintu gikomeye yuko abarongozi nka twege turongoye amashengero dutegeza kugira ingeso nziza mwishengero, tukagira ingeso nziza mu kibano, aho tugendera, aho tuja. Umuhuzabikorwa w'imigambi mw'ishiramwe UCCD amenyesha ko batunganya umwiherero nk'uwo mu ntumbero yo kunagura abakozi b'Imana. Twisunze intumbero tuba tubitunganya kugira ngo abakozi b'Imana, abungere b'ishengero banagurwe, baronka akanya ko kuruhukira hamwe, ko kwigishwa, ko kwibutswa ico bahamagarirwa, ico Imana ibitezeko, kugira ngo ishengero rishitse intumbero yaryo mu kibano. Ngo sijyambere rero bakoranije abo bakozi b'Imana muri ubwo buryo. Dutanguye uyu mwaka kugira kabiri, kandi uko tubikora ni ku ngero, turakora igice ca mbere, igice ca kabiri. Rero ivyo tuganira canke tuvugana nabo twakoreye baratubwira ko ivyigwa, ikiyago twasangiye kuva dutanguye kino gikorwa vyagiye birafasha gutegura abo barongoye. Baratinda barakira bimwe mu vyiyumviro bishoboza abo barongoye gukora ikijambo ry'Imana ridusaba, kwa kugiranira ubumwe, kwa kunywana, kwa guhinduka icitegerezo ciza mu kibano, kuba abantu bazana umuco mu mwijima. Ikindi iterambere ryo mu kibano nta handi rizokomoka kiretse mu ishengero. Rero kuva dukoranye umwaka uheze, ubu nyene hariho program ariko rashira mu ngiro yo kwigisha abizera abo barongoye gukora ibikorwa vy'Imana, gukora ibikorwa vyo kwiteza imbere nko guhimbaza Imana. Umungere arongoye abungere b'ishengero ry'Urutare mu Burundi arashima ibikorwa vy'iryo shiramwe Rukristo UCCD. Ni ibikorwa vy'agaciro kanini kuri twebwe kubera bihaye intumbero yo gufasha mu nyigisho z'abakozi b'Imana. Twebwe rero turi bamwe mu bagiye baha izo nyigisho, tukaba tubishima cyane kuko ni inyigisho z'agaciro kuri twebwe, zikimazi kuri twebwe, kuko ni inyigisho zidufasha
gutera imbere mu gikorwa c'Imana, ariko kandi tubikora neza. Ntibakora ku bintu bijanye n'igikorwa c'Imana gusa dusanzwe tujejwe, bakora ku bintu bitandukanye. Rero nico gituma izi nyigisho baduha muri UCCD tuzishima cane gose, mbere mboneyeho no kubashimira cane gose ukuntu bama bitanga bakadushigikira. Haritezwe ko abungere bitabiriye uwo mwiherero bazogira ico bunguye mu bikorwa vy'Imana basanzwe bakora. Ico tubiteze ko rero nuko abakozi b'Imana inyuma ya zino nyigisho bogira inyifato nziza ubwa mbere, ariko kandi bakongera bagakorera Imana mu zindi nkomezi batahorana no mu yandi mavuta batahorana. Uwo mwiherero w'imisi 3 kubungere b'ishengero ry'Urutare warushingiye ku civugo kigira giti umurongozi muzima, urufatiro rw'ishengero rizima rishitsa intumbero y'Imana mw'isi.